Awe riba un djamars 30 di mei e penultimo dia di luna. Ya preparando pa un luna completamente nobo, un luna cu varios reto, meta, sigur yin koi hasi, semper tin koi hasi, pero nos te un biaha mas of mi te un biaha mas pa duna bo e informacionnan di mas importante di e dia di awe como tambe di ayera tarde kisas si nos ta mes algo pa informa bo, pero tambe mi te pa entretene bo cu muziek y awe nos tin informacion tocante entrevista sorry na departamento di DAO como tambe na Dimas aparentemente e trahadónan tin problema cu schimmel. Nos tin varios entrevista aki tambe nos tin un entrevista cu Mike Eman kende ta lider di partido AVP. Nos tin un reaccion di minister di Finanzas, minister Xiomara Maduro, caminda el a reacciona riba ATIA, como tambe el a reacciona riba lider di partido AVP, Mike Eman. Nos tin su reaccion tambe riba Raad van Advies. Nos tin ayera Sadam tabata na corte, nos tin su reaccion tambe, pues sigur keda pendiente. Nos tin, mi tin informacion pa bo awe y sigur entretenimento y tin cinco ora y nuebe ban cuminsa cu News Flash pa awe djamars. Sinta den tren bayendo mi trabou, pa pafó i mi ta observá. Mira kon mi bida progresá. Pasando den e kaya di mi soñonan, e lugá ku mi a deseá. Ku kada tono di mi boka i snar di mi kitara mi por ekspresá. Mi ke pasa ningun dia riba e mundu aki sin hasi loke ku ami por. Mi ke pasa ningun dia riba e mundu aki ta lamentá. Oh. Den un mundu yená ku maldat mi ke ta bon. Mi ke te kos korekto den esnan robes. Den un mundu yená ku maldat mi ke ta bon. En todo kaso mi ke ser mi mes. Pa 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 Ora mi wak den spil di wak mi mi ta mira loke wowonan ta mira na mi. Mi mundo ta perfecto te na ora ke no ta. Esei ta si mi ken mi ta. No no cansa bo mente ku ki bo no tin. Hasi loke bo por i hasié tur ku tin. Kere den bo mes i e tempu stipulá lo bin. Mi ke pasa ningun dia riba e mundu aki. Sin hasi loke ku ami por. Mi ke pasa ningun dia riba e mundu aki ta lamentá. Oh, den un mundu yená ku maldat mi ke ta por. Mi ke te kos korekto den esnan robes. Den un mundu yená ku maldat mi ke ta por. En todo kaso mi ke ser mi mes. Pa para pa la ba pa para pa la ba pa para pa la ba. Si bo no sa ta ken bo ta, ken ku ta lo bisa bo? Pues djis e bo mes, bo mes. Ni ke pasa ningun dia riba e mundu aki sin hasi loke ku ami por. Ni ke pasa ningun dia riba e mundu aki ta lamentá. Den un mundu yená ku maldat mi ke ta bon. kos korekto den esnan robes. Den un mundu yená ku maldat mi ke ta bon. En todo kaso mi ke ser mi mes. Mi mes, mi mes, mi mes, mi mes, mi mes, mi mes, mi mes. Zo, oe, oe, oe. Dat is het, dat was hem. Ja? En eh, de tegenshot wordt van waar gefilmd? Manera ku m'a menshoná na kuminsamentu, nos tin un entrevista ku direktor di Directie Arbeid en Onderzoek, DAO, pasobra konhuntamente ku Dimas nan ta den un edifisio unda ku piso kuater ta sufri di schimmel. Desde ku nan a drenta den e edifisio, nan ta sufri basta problema. Franklin Kok, direktor di e departamento, a indiká ku e ta kere ku e edifisio no ta bon trahá i dor di fayo den konstrukshon nan ta haya hopi problema na komienso, prinsipalmente ku problema ku holó. Despues el a bira schimmel i e trahadónan ta esunnan ku ta keda sufri den e edifisio aki. Ta asina ku nos ta den un edifisio, nos di dao, Directie Arbeid Onderzoek, huntu ku Dimas, ta den un edifisio ku bo por bisa desde ku nos a drenta aden, nos ta sufriendo di basta problema dor ku segun e edifisio no ta bon traha. Anto dor di esei, dor di fayosnan den konstrukshon, nos ta haña nos ku hopi problema na komienso. Principalmente cu holo y despues el a bira schimmel y cu e trahadornan ta sufri di djele, hopi di nan ta haya ora problema di garganta, cabes, cuero, depende tambe bo mesun situacion cu bo ta Bo ta trahando aden y bo condicion di bo curpa den e combinacion ey bo por haya cierto resultadonan negativo y ahora naturalmente ta facioso pa traha den situacionnan asina no. So no lubida sino pa nos ta importante cu nos ke pa nos trahadornan produci pero e mester den un ambiente saludabel si, salud ta prome cu tur cos despues ta bin e resto ban pone asina y ultimo temponan nos ta haya cu e kehonan a mane aumenta. Y ya nos ta departamento di labor ke men di mes nos tin trahadornan ku ta afiliá na sindikato y mi ta kere nan tambe lo a sinti ku por ta nos no ta hasiendo sufisiente. Loke no ta ful korekto nos ta hasiendo nos máksimo pero nos ta mará tambe si na e situashon finansiero no bo bo ke hasi hopi pero no ta tur koba bo hasi y ora bo tin ku bai skohe ki bo ta hasi anto ta tur ora por ta e resultadonan E trahadornan ta wak e komo ku benefisioso pa nan òf ku nos a hasi algu, dus nan ta tin biaha nan bisa nos, nos no a hasi nada, pero nos a hasi nos esfuerso, pasobra no mag lubida si nos tambe ta traha den nan, ta nos tur ta den mesun boto, ke men nos tur kier traha den un bon ambiente di trabou i manera mi a bisa bo ultimo temponan e kehonan a krese mas i nos haya nos bèrdat e ora ei ta laga un kompania privá hasi tèstnan di aire pa nos wak ki ta pasando, so prinsipalmente nos ta na piso kuater unda ku inspekshon ta traha, nos a haña ku e problema a bira basta grave. Awor ki mes pa e motibu ei i tanten nos no tin seguridat ku e trahadónan por bin traha bèk, nos a laga hasi un investigashon riba e kalidat dje aire I nos a haya resultadonan, mi tin ku bisa bo e resultadonan ta akseptabel si, pero resultado akseptabel no ke men ku pa e trahadó individual lo e ta bon ainda, ke men ainda nos mester bin ku un plan pa wak a base di e resultadonan kon nos ta bai tackle situashonnan individual di trahadónan, pasobra e resultadonan ta bisa nos ku e edifisio ta aseptabel, pero. Pa kada trahadó individual tambe lo ta asina, ke nos lo bai bin ku un plan, anto den esei minister a disidí di nombra un eksperto independiente di afó, anto e lo bai skohe ekspertonan di gobièrnu òf di afó tambe pa yud'é, manera SVB, DVG. pa yud'ele, por ta un hende di nos tambe ku dor ke konosé edifisio, anto den konhunto nan lo bai traha hunto ku e trahadornan tambe i wakiendo nan situashon di trabou individual pa wak kon pa yega na mihó solushonnan. Pasobra finalmente nos kier si pa trahadornan bin trabou no ku e konvikshon ku nan ta traha den un ambiente saludabel i no ku nan ta bira mas malo dor di esei. Dus esei ta awoki berdad. Nos tin un edifisio ku no ta muchu bon, e ta di pafó e ta mustra bunito tur kos, pero berdad bo ta wak hopi señalnan ku tin kosnan ku no ta bon, pero finalmente pa nos e trahadó ta number un si i nos kier pa nan traha den un ambiente saludabel i esei nos ta brinkando p'e i esei ta e deseo tambe di minister pa trahadónan ta traha den ambiente saludabel. Nos tur kier esei i manda pa bisa bo nos tambe ta den mesun boto, dus loke ta bon pa nan ta bon pa nos i loke ta bon pa nos ta bon pa nan tambe, dus einan nos ta awoki. Ma busy bin mi cas bin wak pelicula Pase coki no por pasa ni den cinema Min ke niun hende ta na cas pa no por stroba nos di tene nos Min ke nada entre nos Mami bo sa bo tin mi loco Ora cu ta cu bo sa ta cu bo no tin otro Tanto lo ma kiss abo hasta si bo ta morocho Love cada foto Caba mustra bo cu nos dos mester di otro Dje spet di un rond bo ta cabisha Bo tin gana di drumi seca mi keda te marduga Laga mi colchon y mi cama keda bo moha Y sinta combersa di bida te mainta ma Yeah. Ma kansi snap, hasta kansi facetime Manda locatie mi tin gana wak bo live now Ya si bo ta di mi sa ku tin ku tin bo eyes out Anto zomer sa ku nos te bira lights out. Secretario General di SEPA tambe tabata presente y mirando cu schimmel ta un topico cu ta keda bin dilanti na varios ocasion. Un biaha mas por tende keho di schimmel den efisio den e edifisio di Dao y Dimas. E sindicatonan SEPA y Topa a reuni cu e director di Dao como tambe un persona nombrá pa minister di Labor Magali Brito kende ta secretario general di SEPA a informa cu e reunion a bay den bon ambiente y nan a comprende otro. E problema di schimmel ta conoci pa hopi aña y mester recorda cu edificio caminda Dimas y Dao ta, hopi aña atras a kere af. Mi tin cu. bisa ku tòg nos a bai e reunion a bai den bon entendimiento. E ta asina ku tin un e problematika di schimmel aki ta konosí dor pa hopi aña kaba. Mi tin ku rekordá ku e edifisio aki un tempu a a hasta wòrdu afgekeurd netamente pa diferente problemanan ku ta trese pa e salud di trahadónan. Tin un tempo atras awor kina cuando e tema aki bolbe lanta atrobe tin un piso exactamente piso 4 cu awor kina nan practicamente ta cera y mester a manda e trahadornan bay cas pa labora via cas pa motibo di e situacion. Tin hopi reclamonan riba e na edificio aki lekkage e edificionan of e murayanan cu tin cu wordo limpia etcetera. Pero asina mes mi tin ku bisa ku a laga hasi un análisis di e tema di schimmel. Ayera nos tatin un reunion aki na unda nan a duna nos kiko ta e resultado. E resultado i nos nos a menshoná di biaha nan esnan presente den reunion aki no ta bisa nos nada. Al kontrario nos ta insistí pa tin un team, un inspekshon di un basa di un team multidisiplinario Na kaminda ku ariba diferente tereno nan ta bai hasi diferente otro tipo di tèstnan i analisá e situashon kompleto anto tambe bin ku rekomendashonnan. Basá esaki basá riba un protokòl ku tin kaba na nivel di sektor públiko na unda kon ta atendé ku temanan asina aki nan. I nos ta sinti ku awor aki nan esei no a wòrdu hasi kompleto, al kontrario ta merese un trayekto un tiki mas kòrtiku. Pero cu un resultado cu al fin y al cabo nos niun no ta experto riba dje y nos ta insisti cu ta un team di experto mester haci un analisis completo. Entonces esey tambe ta e mensahe cu nos a manda na e minister encarga cu Dimas y tanto e Dao y nos tin cu bisa cu el a su reaccion tabata ta cu e ta bay di acuerdo cu e peticion aki pa instala un comision. Esaki a wordo menciona awe atrobe den e reunion aki. Nomas si tabata tin mas oportunidad pa nos por a bay mas den detayes di e problematica y di locual cu trahadornan ta sinti. Tabatin representante di por bisa di SVB tambe, dus pasobra na final nan ta e persona cu ora trahadornan ta bira malo nan ta huzga nan si manera ta bisa si nan ta keda casi of no y nos tabata kier pa nan sa tambe di e problematica di schermen. Lomba Lexi wak rechts, kuminsá na pia kaba pa di nek. Sa ta bo ta disidí, si bo ke final bo ta felis. Drecha mi bon pa mi por flex, please kita mi stress, wak pa mi relax. Nan ta puntra riba ki bo ta, mane futbolista mi ta. Haladó, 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 haladó. Hala mi pia pa mi, hala mi brasa pa mi, hala mi heup pa mi i mi kustia. Bai un tiki mas abou, ale koi pa mi juffrouw. Mi tin un doló den mi lomba, fe dia ku m'a bini fe Kòrsou. Trecha mi bon pa mi bai, bum bum pa mi bai. Trecha mi bon pa mi bai, bum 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 pa mi bai. Sit down pa bo bin hale. Sit down mane ku bo ke. Sit down lomba tur seta. Hale koi pa mi wak. Brr. Ta bo sa ki mi ke. Bin hale koi liye. mi bon pa mi bai Bum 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 pa mi bai Lomba tur zeta Hale koi pa mi wak. Durante un conferencia di prensa cortico dilanti Parlamento di Aruba, um, Minister Mike Eman a cita um, Raad van Advies caminda que ta mustra cu cada vez cambio den ley asina abrupto y sin frase transitorio, sin fase transitorio, ta haci cu gobierno ta crea trobe impresion di ta inconfiabel. Hiermee wederom de indruk gewekt wordt dat er sprake is van weinig betrouwbare overheid. Siguientemente, e reaccion di Mike Eman, lider di partido avp. Raad van Advies no por cansa di bisa cada bes den cada un di e puntonan aki, Gobierno realisa cu cada un di e medidanan aki ta conduci na aumentonan di prijs, ta bay afecta poder di compra, ta bay afecta prijsnan. Ta kondusí na oumentonan di preis, ta bai afektá poder di kompra, ta bai afektá e preisnan i ku esei lógikamente Aruba ta bai sigui empobresé manera ta sosodiendo na e momentonan aki. Pa tòg tenele mas kòrtiko nos ta bai publiká e 20 puntonan aki. Mi ta kere ku ta importante pa nos terminá ku e último punto ku Raad van Advies ta ekspresá den su konseho. Raad van Advies ta bisa, Gobièrnu kontinuamente ta bin ku kambionan sin ku e pueblo ta prepará, sin ku e komersio ta prepará i nunka gobièrnu no ta duna tampoko un fase transitorio kaminda komersio òf pueblo por prepará su mes. Tur kos ku gobièrnu bin kuné, e ta bin kuné awe i e ta wòrdu imponí mañan. I dor di esei Raad van Advies ta bisa, i mi ta sita e último konseho di Raad van Advies, òf e último atvertensia di Raad van Advies ta bisa, De Raad herhaalt zijn opmerking uit zijn advies inzake deel 1 van het Belastingplan 2023 dat hiermede wederom de indruk gewekt wordt dat er sprake is van een weinig betrouwbare overheid. Nos nunca a yega mira un conseho caminda no unicamente Raad van Advies ta bisa cu locual gobierno ta proponiendo na ley no ta bon of e mester wordo cambia of e ta bay tin efectonan negativo, pero Raad van Advies ta bay mas leu y ta duna un veredicto tambe ariba e gobierno. E ta bisa e ta bira un weinig betrouwbare overheid. Ke men un gobierno cu bo no por confia. Esaki ta un dictum hopi bisa di un Raad van Advies cu normalmente ta bay den e contenido, ta duna conseho pakico e ta mira cu esaki ta bay ta devastador pa economia, pa poder di compra, pa inflacion, pero pa e bay asina leu tambe pa bisa cu aki ta trata di un gobierno cu bo no por confia pasobra e no ta informa, e no ta duna participacion, e no ta duna un fase transitorio, pero ta impone, anto nos a yega na un punto caminda cu e instituto mayor di conseho di e pais aki tampoco tin confiansa den e manera cu gobierno ta manehando e situacion di nos pais. Kibé nos tin un crisis constitucional practicamente na e momentonan aki, caminda cu gremionan ta wordo exclui, Aruba ta bibando cu conflicto continuo entre gobierno y institutonan hopi hopi importante manera cu ta esun di cuido di nos grandinan y awe nos ta para akinan cu un ley cu segun Raad van Advies ta bay implica caida di economia, recesion pa pais Aruba y e gobierno no ta dunando ningun participacion na nos ciudadania pa expresa nan mes, duna un dialogo, duna un momento cu sindicatonan of gremionan comercial por expresa nan mes. Gobierno ta sordo y mudo pa e dolor cu ta bibando den pueblo y p'esey fraccion di avp a caba di entrega e peticion pa trece den Parlamento gremionan comercial. gremionan sindical, gremionan cu ta representa nos grandinan, pa tur por expresa e inquietud cu nan ta sinti cu e perdida di poder di compra y empobrecimento na Aruba y e aumento dramatico di costo pa haci comercio na Aruba tambe, cu tambe ta bay afecta nos ciudadanonan, nos empleadonan, nos empresarionan y nos inversionistanan. Desaroyonan preocupante cu merece atencion urgente di Parlamento y di henter nos comunidad. Anto mi a wak e distancia. Dianan ta pensa riba dje. Mi mi sa ku mi ke tin bo den banda. I mi ke drumi pa nos lanta manisé. Nos por bula bai bin Medellín. I nos por gosa di tur loke ku nos tin. Riba bou nos ta den Medellín. I ta pa mi mustra bo ta tur loke mi ta feel. I mi por wak e distancia. Ami ku bo ka na manteni. Nos por bula bai bin Medellín. Nos por bula bai bin Medellín. I fo'i den airport mi ta wak bo flex. Den avion ta wak ku sinchi pa bo chel bo nek. Ta pidi un biña, pidi un awa, seka stewardess. Tanten ku nos ta plania ku nos stay relax. Ora ku nos baha bin Medellín. Pasa na hotel pa charge bo cel. Drumi den bo bel. I mientras mi ta sunchi tur e lep nan wak e view. Bo sa ta ami ku bo no tin tempo me pa niu. Nos por bula bai bin Medellín. I nos por gosa di tur loke ku nos tin. Riba bou nos ta den Medellín. I ta pa mi mustra bo ta tur loke mi ta feel. I mi por wak e distancia. Ami ku bo ka na manteni. Nos por bula bai bin Medellín. Nos por bula bai bin Medellín. I mi por wak e distancia. Ami ku bo ka na manteni. Nos por bula bai bin Medellín. Nos por bula bai bin Medellín. I nos por bebe un koffie koffie pa nos kuminsá. Paso mi sa bo ta kansa di pasa marduga. Anto un bote di Bucana aceite Palama. I nos por shop te nos pia no por para ma. Ora ku nos ba na Medellín. Ta bo so m'a pidi Aladdin. Sa ku mi t'e rey i bo t'e queen. Ta bo t'e estrella mas bunita ku ta tin. Deseo ta vakansi aki nunka yega un fin. Nos por bula bai bin Medellín. I nos por gosa di tur loke ku nos tin. Riba bou nos ta den Medellín. I ta pa mi mustra bo ta tur loke mi ta feel. I mi por wak e distancia. Ami ku bo ka na manteni. Nos por bula bai bin Medellín. Nos por bula bai bin Medellín. I nos por bula Medellín. Pa mi mustra bo ki mi tin ma. Buska bo pasashi pa bo bin. Loko pa nos no por anda luna. Y mas cu claro, kico no por falta, ora cu un politico sali dilanti, ta un otro politico cu ta reacciona y den e caso aki, minister di Finanza, Minister Xiomara Maduro, a reacciona riba e comentario di Minister Mike Eman durante um, su conferencia di prensa ayera. Minister Mike Eman, lider di AVP, a vocifera di conferencia di prensa cu e ta considera como un atraco den e cartera di e pueblo. E señor ta un politico, e señor tin un reaccion riba señor Eman? E tin curashi. E tin curashi pasobra danki na Mike nos tin un mega debe, anto e cosnan aki e no a disparce cu e pandemia, anto awokinan nos a haya cuenta di Mike pa paga. Ke men awe cu nos mester tin e surplusnan akinan ta pa motibo cu nos tin un mega debe cu a bira extra grandi cu placa cu nos mester a fia di Hulanda pa nos tur por a keda henter n'e pais aki, nos economia keda draai, anto den esaki e orinan mas cu claro, locual awokinan nos ta trata cune tur dia, ta locual cu Mike a haci y cu hopi respet, Mike no a solamente stroba e gobernacion aki, pero el a perhudica e bida di kada hende ku ta nasiendo na e momentonan aki na Aruba. Ke men djis pa mi duna bo un ehèmpel di lokual ku Mike a hasi ora e tabata na turno, e daño ku el a hasi, pasobra un ta Xiomara Maduro, un no ta Ethan Ruiz mi yu. Ainda su yunan, ora ku e Dios bendishon'é kesei, ainda nan tin ku bai paga, bo yunan tin ku bai paga, bo nietonan tin ku bai paga. Danki na manera ku Mike a abusá ora e tabata na poder. Ke men p'esei mi ta bisa tin hopi kurashi di papia. Esaki ta mi isla, unda ku bo por registrá bo mes, unda ku bo por echa sinta den un bar chines i dal serbes. Esaki ta mi isla, mi lugá di relahá, unda ku bo por registrá a o of kana telefon paga. Esaki ta mi isla, bo tin pa kustumbrá kuné, hasi bon of hasi malu, ai tòg ban kritik'é. Esaki ta mi isla, bo tin ku papia ku bèrdat, promé ku redu bin dilanti, desolvé bo libertat. Esaki ta mi isla, unda ku bo por djis drumi bai, soya den hamaka fin di luna nos ta wak ta konta drai. Esaki ta mi isla. Unda nada por pasa bo, ta polis so por para bo. Djis un bote ta duna bo, ta mi isla, ta mi isla, disfruta di dje. Esaki ta mi isla, eh, goza di dje. Esaki ta mi isla, no tin pa compara. Mi isla ta bo isla, si bo tambe ta stim'é. Esaki ta mi isla. Esaki ta mi cuna, unda m'a dal mi pia den tuna, pasa yen aventura. Ay, mentalidad ta keda mescos, tin bianos mes tin turcos, pero nada ta bon, nada ta bon pa nos. Ay, esaki ta mi isla, sin discriminacion, ta djis connection bo mester, pa bo tin bon posicion. Esaki ta mi isla. Unda nos lanta ku etika, etika te ora ku bo papia ku ken bo ta den politika. Awe bringa otro, awe bringa otro, mañana abrasa ku otro, abrasa ku otro. Tur dia ta lucha pa biba bon, weekend ta kuminsa fo'i djarason. Esaki ta mi isla, disfruta di dje. Esaki ta mi isla, goza di dje. Esaki ta mi isla. No tin pa kompará, mi isla ta bo isla. Si bo tambe ta stim'é, esaki ta mi isla. Esaki ta mi isla, esaki ta mi hendenan. Si bo ke mi bida, tuma tur mi debenan. Paga tur mi debenan, traha pa bo yega einan. E dushi bida ta den bo man. Awe bringa otro, awe bringa otro. Mañan abrasa ku otro, abrasa ku otro. Ey, tur dia ta lucha pa biba bon. Weekend ta kuminsa fo'i djaranson. Esaki ta mi isla, disfruta di dje. Esaki ta mi isla, goza di dje. Esaki ta mi isla, no tin pa kompará. Mi isla ta bo isla, si bo tambe ta stim'é. Laga mi biba, ta mi ta kria mi mes. Ora e kenda chikito, menos dolor di kabes. Nan ke bin biba bo bida, ora bo bida ta bon. Ai no bin buska problema, unda ku tin solushon. Esaki ta mi isla, disfruta di dje. Esaki ta mi isla, goza di dje. Esaki ta mi isla, no tin pa kompará. Mi isla ta bo isla, si bo tambe ta stim'é. Esaki ta mi isla, ah ah eh eh, ah ah eh eh. Wichi bo Daisy, Arvani Music, Malon, Crack Body Rum, Donde Crucero for Life, Danki Dios. Manera ta konosí, Raad van Advies a duna su sugerensia riba lei di BBO na frontera i Minister di Finansa, Minister Xiomara Maduro, a duna su komentario riba esaki. El a splika ku el a mira esei tambe ku ta un di e puntonan ku Raad van Advies a duna un dictum pisá. E mandatario indiká ku no ta e promé lei na Aruba ta tres òf dictum kuater, un dictum tres no ta algo ku Raad van Advies ta bisa ku esaki ta dictum dri. Esaki tampoko no ta eksistí. Siguientemente komentario di Minister di Finansa, Meester Xiomara Maduro. Un reaccion of por ta un opinion riba e sugerencia di Raad van Advies y por ta tambe riba e dictum cu la duna pa e pelea? Wel, e ta asina ki nan ma mira esey tambe cu ta un di e puntonan cu nan a bisa cu si cu Raad van Advies a duna un dictum pisa. Wak, no ta prome ley na Aruba, mi ke sa casi tur ley ta tres of dictum vier manera cu nan ta bisele. Y esaki bo por lesele un dictum drie, no ta un cos cu Raad van Advies ta bisa tende esaki ta dictum drie, dus esey tampoco no ta existi. Raad a gewoon indica cu e kier pa gobierno tene na cuenta locual cu a bin dilanti y tambe pa haci cierto cambionan. Gobierno na su turno nos a haci cierto cambionan mane por ehempel e parti di e handelsgoederen nos a pone orinanan specifica esey miho y tambe duna algun perdon algun informacion extra cu tawata tin mester den e memorie van toelichting dus e splicacion cu ta cu ta bay cu e ley pa por haci esaki. Pues nos a dun'é. Di otro banda, Raad van Advies su advies di mas grandi ta pa gobierno bay over ariba BTW. Ta berdad, ta algo cu nos ta comparti cun'é, pero nos tin cu tene na cuenta con e situacion ta tambe. Y esey tambe nos a bisa Raad. Nos tin cu tene cuenta cu e aspecto huridico, e aspecto social tambe cu tin akinan. Dus nos tin Perdon? Operacional. Y operacional, pasobra no lubida, e BBO na frontera lo yuda cu fondonan tambe pa asina presupuesto 2023 por wordo hiba a cabo. Ta un presupuesto den cual nos ta premira pa por tin e, perdon, e 1% di locual ta surplus y e surplusnan ey ta necesario di prome banda pa pasobra como pais bo no por keda core cu deficit ke men bo tin mester di e surplus ey pa bo por baha e locual ta e presion di e debe, e interes cu bo ta paga ariba esey si bo tin un deficit tambe ta mas debe dus sigur pa e parti eynan bo tin mester di dje y di otro banda Tin afsprakennan tambe cu ta haci cu Hulanda pa locual cu ta e parti dus di e surplusnan aki cu pais Aruba tin cu bay core e tempo nos dilanti. Pues e partinan ey tambe nos a splica Raad van Advies cu berdad den e ideale wereld, esey ta mi palabra un rato, den ideale wereld lo mester a bay over na locual cu ta e BTW caba y esey tambe nos a traha riba dje dos aña largo, pero Den e mundu di realidat ku nos ta, bo tin realidat polítiko, hurídiko, soshal, operashonal. Dus tur eseinan ta realidatnan ku nos mester a tene kuenta kuné i buska un balanse den lokual ta mihó. Ke men nos no a keda sin hasi nada, nos a hasi algu pa asina nos por kumpli tambe ku tur lokual ta e faktornan entre esun mas prinsipal, Stabilidat finansiero di bo pais pero tambe pa bo por ehekutá e presupuesto ku Parlamento a aprobá. Minister tin un reakshon òf por ta un opinion riba e sugerensia di Raad van Advies i por ta tambe riba e dictum ku el a duna pa e pelea aki? Wèl, e ta asina ki nan ma mira esei tambe ku ta un di e puntonan ku nan a bisa ku si ku Raad van Advies a duna un dictum pisá. Wak, No ta prome ley na Aruba, mi ke sa casi tur ley ta tres of dictum vier manera cu nan ta bisele. Y esaki bo por lesele un dictum drie, no ta un cos cu Raad van Advies ta bisa tende esaki ta dictum drie, dus esey tampoco no ta existi. Raad a gewoon indica cu e kier pa gobierno tene na cuenta locual cu a bin dilanti y tambe pa haci cierto cambionan. Gobierno na su turno nos a haci cierto cambionan mane por ehempel e parti di e handelsgoederen, Nos a pone orinanan specifica esey miho y tambe duna algun perdon algun informacion extra cu tawata tin mester den e memorie van toelichting, dus e splicacion cu ta cu ta bay cu e ley pa por haci esaki. Pues nos a dun'e. Di otro banda Raad van Advies su advies di mas grandi ta pa gobierno bay over ariba BTW. Ta berdad, ta algo cu nos ta comparti cune, pero nos tin cu tene na cuenta con e situacion ta tambe. Y esey tambe nos a bisa Raad. Nos tin cu tene cuenta cu e aspecto huridico, e aspecto social tambe cu tin akinan. Dus nos tin Operacional. Perdon? Operacional. Y operacional, pasobra no lubida e. BBO na frontera lo yuda ku fondonan tambe pa asina presupuesto 2023 por wòrdu hibá a kabo. Ta un presupuesto E película di The Little Mermaid ta conta cu ta conta cu e participacion di Halle Bailey como Ariel, un prinses di, un prinses di color, ta den e salanan di The Movies y Luisa Echeverry, de Development Coordinator, a splica cu tur dia den e salanan di Gloria, Principal y Renaissance tin e pelicula di The Little Mermaid. Ta invita hende grandi como chikito pa pasa sea na Gloria, Principal y Renaissance pa mira e pelicula aki tur dia y varios biaha pa dia nan lo ta pasando e pelicula aki. Nos tin un reportahe di si mi no ta hera e prome dia of e prome siman cu e pelicula aki ta na Gloria. Usuarionan di 24 ora dot com awe nos ta acompaña cu dos sirenita, Sirenita. Aruba Mermaid. Y Sirenita. Rashida Schmidt. Asina aki nos ta bay presenta e gran premier cu despues di 25 aña ta nos ta trece aki na Aruba anto den The Movies Gloria. Ata nos aki cla pa presenta bo e tremendo movie di The Little Mermaid. Awe nos a dicidi di haci un partnership cu Aruba Mermaid, unda actually e persona di Aruba Mermaid mes a bay na China participa pa ta un mermaid oficial. Nos a dicidi di trece nan, anto laga nan mane tin live mermaids in a way. Kinan anto tin full un experiencia immersive pa e premiere di Little Mermaid cu despues di 25 aña Disney a dicidi di haci un live action, dus e ta algo hopi grandi. Cuando nos ofre di e funcionnan y ki ora nan ta? Nos tin aproximadamente seis funcion pa shete funcion den weekend unicamente Gloria, tin ainda mas na Principal y Renaissance. Y tambe den siman nos ta habri despues di cuator, anto tin varios funcion durante dia. E reaccion di parti muchanan? E ta wild. Muchanan ta birando loco cu e movie. E tabata unexpected, pero muchanan y tambe adulto. Cu adultonan cu ora e prome a sali ta hopi excited pa bin wak. Esnan cu ta desea reserva online ta posibel? Si. Corda cu an ke e premiere tawata sold out, tur dia lo tin Little Mermaid na Gloria, Principal y Renaissance. Mi ta invita pa grandi y chikito pa pasa Gloria, Principal of Renaissance anto wak The Little Mermaid. Nos ta bay tin funcion tur dia, varios biaha pa dia. Tin 5 or y 56 sigur un bon dia pa bai ke muchanan wak The Little Mermaid na Gloria Renaissance of na Principal. Y continuando cu e informacion, um, afpak team di Aruba tene un accion awe mainta den Kaya Frère Johannes. Caminda detene un sospechoso relaciona cu un investigacion di malversacion y estafa. E sospechoso ta, of e sospecho ta cu Solange de Castro, kende ta un belastingadviseur, lo a malversa sumanan di placa di mas cu 2.4 miyon florin cu el a ricibi di clientenan pa entrega na Departamento di Impuesto. Durante e huiszoeking a tuma placa cash, joyas, administracion y computer den beslag. E investigacion ainda no ta cla. Manera ta conoci, Afpak Team ta un cooperacion di Ministerio Publico, Polis, Aduana, FIOD, Marechaussee, Kustwacht, Meldpunt Ongebruikelijke Transacties, mot y RST. Afpak Team ta bringa crimen financiero, economico y ta activo na Aruba desde 2017. Pa tips y señalnan di labamento di placa por contacta Afpak Team via 11141. Y tin 5 y 57, un biaha mas, ta un placer di por a informa bo y entretene bo awe 30 di mei. Mi ta bai laga bo. Mi nomber ta Everlis Tromp y mi ta tur djaluna te cu djabierna di 5 or pa 6 or di atardi pa duna bo e informacionnan mas relevante di e dia. Y mi ta bai laga bo asina aki.